Bien loin d'ici, de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Maëlys. Cet enregistrement fait partie du domaine public. C'est ici la case sacrée où cette fille très parée, tranquille et toujours préparée, d'une main éventant ses seins et son coude dans les coussins, écoute pleurer le bassin. C'est la chambre de Dorothée. La brise et l'eau chantent au loin leurs chansons de sanglots heurtés pour bercer cet enfant gâté. Du haut en bas, avec grand soin, sa peau délicate est frottée d'huile odorante de benjoin. Des fleurs se pâment dans un coin. Fin de Bien loin d'ici. Le coucher du soleil romantique de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Maëlys. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Que le soleil est beau quand tout frais il se lève, comme une explosion nous lançant son bonjour. Bienheureux celui-là qui peut avec amour saluer son coucher plus glorieux qu'un rêve. Je me souviens, j'ai vu tout, fleurs, sources, sillons, se pâmer sous son œil comme un cœur qui palpite. Courons vers l'horizon, il est tard, courons vite, pour attraper au moins un oblique rayon. Mais je poursuis en vain le Dieu qui se retire. L'irrésistible nuit établit son empire. Noire, humide, funeste et pleine de frissons. Une odeur de tombeau dans les ténèbres nage, et mon pied peureux froisse au bord du marécage, des crapauds imprévus et de froids limaçons. Fin de Le coucher du soleil romantique. Sur le Tasse en prison d'Eugène Delacroix. De Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Christiane Jehanne. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le poète, au cachot, débraillé, maladif, roulant un manuscrit sous son pied convulsif, mesure d'un regard que la terreur enflamme l'escalier de vertige où s'abîme son âme. Les rires enivrants dont s'emplit la prison, vers l'étrange et l'absurde invitent sa raison, le doute l'environne et la peur ridicule, hideuse et multiforme, autour de lui circule. Ce génie enfermé dans un taudis malsain, ces grimaces, ces cris, ces spectres dont les seins tourbillonnent ameutés derrière son oreille, ce rêveur que l'horreur de son logis réveille, voilà bien ton emblème, âme aux songes obscurs, que le réel étouffe entre ces quatre murs. Fin de Sur le Tasse en prison d'Eugène Delacroix. Le gouffre de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Margot. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Pascal avait son gouffre, avec lui ce mouvant. Hélas, tout est abîme, action, désir, rêve. Parole, et sur mon poil qui tout droit se relève, maintes fois de la peur, je sens passer le vent. En haut, en bas, partout, la profondeur, la grève, le silence, l'espace affreux et captivant. Sur le fond de mes nuits, Dieu de son doigt savant dessine un cauchemar multiforme et sans trêve. J'ai peur du sommeil, comme on a peur d'un grand trou, tout plein de vagues horreurs, menant on ne sait où. Je ne vois qu'infini par toutes les fenêtres, et mon esprit, toujours du vertige hanté, jalouse du néant l'insensibilité. Ah, ne jamais sortir des nombres et des êtres. Fin de Le gouffre.
Les plaintes d'un Icare. De Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Christiane Jehanne. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Les amants des prostituées sont heureux, dispos et repus. Quant à moi, mes bras sont rompus pour avoir étreint des nuées. C'est grâce aux astres non pareils, qui tout au fond du ciel flamboient, que mes yeux consumés ne voient que des souvenirs de soleil. En vain j'ai voulu de l'espace trouver la fin et le milieu. Sous je ne sais quel œil de feu je sens mon aile qui se casse. Et, brûlé par l'amour du beau, je n'aurai pas l'honneur sublime de donner mon nom à l'abîme qui me servira de tombeau. Fin de Les plaintes d'un Icare. Recueillement de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Cocotte. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Recueillement. Sois sage, ô ma douleur, et tiens-toi plus tranquille. Tu réclamais le soir, il descend, le voici. Une atmosphère obscure enveloppe la ville, aux uns portant la paix, aux autres le souci. Pendant que, des mortels, la multitude vile, sous le fouet du plaisir, ce bourreau sans merci va cueillir des remords dans la fête servile. Ma douleur, donne-moi la main, viens par ici, loin d'eux. Vois se pencher les défuntes années sur les balcons du ciel en robes surannées, surgir du fond des eaux le regret souriant, le soleil moribond s'endormir sous une arche, et comme un long linceul traînant à l'orient, entends, ma chère, entends la douce nuit qui marche. Fin de recueillement. L'Autantimorumènos de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Irène Alvarez Domenech. Cet enregistrement fait partie du domaine public. AJGF. Je te frapperai sans colère et sans haine, comme un boucher, comme Moïse le rocher, et je ferai de ta paupière, pour abreuver mon Sahara, jaillir les eaux de la souffrance. Mon désir gonflé d'espérance sur tes pleurs salés nagera, comme un vaisseau qui prend le large. Et dans mon cœur qui saouleront, tes chers sanglots retentiront, comme un tambour qui bat la charge. Ne suis-je pas un faux accord dans la divine symphonie, grâce à la vorace ironie qui me secoue et qui me mord? Elle est dans ma voix la criarde, c'est tout mon sang, ce poison noir. Je suis le sinistre miroir où la mégère se regarde. Je suis la plaie et le couteau, je suis le soufflet et la joue. Je suis les membres et la roue, et la victime et le bourreau. Je suis dans mon cœur le vampire, un de ces grands abandonnés, au rire éternel condamnés, et qui ne peuvent plus sourire. Fin de l'Autantimorumènos. L'irrémédiable de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire, enregistré pour LibriVox.org par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. L'irrémédiable. 1. Une idée, une forme, un être, parti de l'azur et tombé dans un styx bourbeux et plombé où nul œil du ciel ne pénètre. Un ange, imprudent voyageur, qu'a tenté l'amour du difforme, au fond d'un cauchemar énorme, se débattant comme un nageur, et luttant, angoisse funèbre, contre un gigantesque remous
qui va chantant comme les fous et pirouettant dans les ténèbres. Un malheureux ensorcelé dans ses tâtonnements futiles pour fuir d'un lieu plein de reptiles, cherchant la lumière et la clé. Un damné descendant sans lampe au bord d'un gouffre dont l'odeur trahit l'humide profondeur d'éternels escaliers sans rampe. Où veillent des monstres visqueux dont les larges yeux de phosphore font une nuit plus noire encore et ne rendent visible que un navire pris dans le pôle comme en un piège de cristal, cherchant par quel détroit fatal il est tombé dans cette geôle. Emblème net, tableau parfait d'une fortune irrémédiable, qui donne à penser que le diable fait toujours bien tout ce qu'il fait. 2. Tête à tête sombre et limpide, qu'un cœur devenu son miroir, puits de vérité, clair et noir, où tremble une étoile livide. Un phare ironique, infernal, flambeau des grâces sataniques, soulagement et gloire unique, la conscience dans le mal. Fin de l'irrémédiable. L'horloge de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Irène Alvarez Domenech. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Horloge, Dieu sinistre, effrayant, impassible, dont le doigt nous menace et nous dit « Souviens-toi ». Les vibrantes douleurs dans ton cœur plein d'effroi se planteront bientôt comme dans une cible. Le plaisir vaporeux fuira vers l'horizon, ainsi qu'une sylphide au fond de la coulisse. Chaque instant te dévore un morceau du tennis à chaque homme accordé pour toute sa saison. 3600 fois par heure, la seconde chuchote « Souviens-toi ». Rapide avec sa voix d'insecte, maintenant dit « Je suis autrefois, et j'ai pompé ta vie avec ma trompe immonde. Remember, souviens-toi, prodigue, estomac mort, mon gosier de métal parle toutes les langues. Les minutes, mortelles folâtres, sont des gangs qu'il ne faut pas lâcher sans en extraire l'or. Souviens-toi que le temps est un joueur avide qui gagne sans tricher, à tout coup. C'est la loi. Le jour décroît, la nuit augmente. Souviens-toi. Le gouffre a toujours soif, la clepsydre se vide. Tantôt sonnera l'heure où le divin hasard, où l'auguste vertu, ton épouse encore vierge, où le repentir même, ô la dernière auberge, où tout te dira, meurs, vieux lâche, il est trop tard. Fin de L'horloge. Paysage de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Margot. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Je veux, pour composer chastement mes églogues, coucher auprès du ciel, comme les astrologues, et voisins des clochers, écouter en rêvant leurs hymnes solennels emportés par le vent. Les deux mains au menton, du haut de ma mansarde, je verrai l'atelier qui chante et qui bavarde. Les tuyaux, les clochers, ces mâts de la cité, et les grands ciels qui font rêver d'éternité. Il est doux, à travers les brumes, de voir naître l'étoile dans l'azur, la lampe à la fenêtre, les fleuves de charbon monter au firmament, et la lune verser son pâle enchantement. Je verrai les printemps, les étés, les automnes, et quand viendra l'hiver aux neiges monotones, je fermerai partout portières et volets, pour bâtir dans la nuit mes féeriques palais. Alors je rêverai des horizons bleuâtres, des jardins, des jets d'eau pleurant dans les albâtres.
des baisers, des oiseaux chantant soir et matin, et tout ce que l'idylle a de plus enfantin. L'émeute, tempêtant vainement à ma vitre, ne fera pas lever mon front de mon pupitre, car je serai plongé dans cette volupté d'évoquer le printemps avec ma volonté, de tirer un soleil de mon cœur et de faire de mes pensers brûlants une tiède atmosphère. Paysage. Le soleil, de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire, enregistré pour LibriVox.org par Margot. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le long du vieux faubourg, où pendent aux masures les persiennes, abri des secrètes luxures, quand le soleil cruel frappe à traits redoublés sur la ville et les champs, sur les toits et les blés. Je vais m'exercer seul à ma fantasque escrime, flairant dans tous les coins les hasards de la rime, trébuchant sur les mots comme sur les pavés, heurtant parfois des vers depuis longtemps rêvés. Ce père nourricier, ennemi des chloroses, éveille dans les champs les vers comme les roses. Il fait s'évaporer les soucis vers le ciel, et remplit les cerveaux et les ruches de miel. C'est lui qui rajeunit les porteurs de béquilles, et les rend gais et doux comme des jeunes filles, et commande aux moissons de croître et de mûrir, dans le cœur immortel qui toujours veut fleurir. Quand, ainsi qu'un poète, il descend dans les villes, il ennoblit le sort des choses les plus viles, et s'introduit en roi, sans bruit et sans valet, dans tous les hôpitaux et dans tous les palais. Le soleil. Lola de Valence de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Maëlys. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Inscription pour le tableau d'Édouard Manet. Entre tant de beauté que partout on peut voir, je comprends bien, ami, que le désir balance, mais on voit scintiller en Lola de Valence le charme inattendu d'un bijou rose et noir. Fin de Lola de Valence. La lune offensée de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Maëlys. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Ô lune qu'adoraient discrètement nos pères, du haut des pays bleus, où radieux sérail, les astres vont te suivre en pimpant attirail. Ma vieille Cynthia, lampe de nos repères, vois-tu les amoureux sur leur grabat prospère, de leur bouche en dormant montrer le frais émail? Le poète, buté du front sur son travail, ou sous les gazons secs s'accoupler les vipères, sous ton domino jaune et d'un pied clandestin, vas-tu comme jadis du soir au matin, baiser d'endymion les grâces surannées? Je vois ta mère, enfant de ce siècle appauvri, qui vers son miroir penche un lourd amas d'années, et plâtre artistement le sein qui t'a nourri. Fin de La lune offensée. À une mendiante rousse de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Stéphanie. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Blanche fille aux cheveux roux, dont la robe par ses trous laisse voir la pauvreté et la beauté. Pour moi, poète chétif, ton jeune corps maladif, plein de taches de rousseur, a sa douceur. Tu portes plus galamment qu'une reine de roman ces cothurnes de velours, tes sabots lourds. Au lieu d'un haillon trop court, qu'un superbe habit de cour traîne à plis bruyants et longs sur tes talons,
en place de bas troués, que pour les yeux des roués, sur ta jambe un poignard d'or reluise encore. Que des nœuds mal attachés, des voiles pour nos péchés, tes deux beaux seins, radieux comme des yeux. Que pour te déshabiller, tes bras se fassent prier, et chassent à coups mutins les doigts lutins. Perles de la plus belle eau, sonnet de maître Bello, par tes galants mis au fer, sans cesse offerts. Valetaille de rimeurs, te dédiant leur primeur, et contemplant ton soulier sous l'escalier. Main page épris du hasard, main seigneur et main ronsard, épierait pour le déduit, ton frère éduit. Tu compterais dans tes lits plus de baisers que de lys, et rangerais sous tes lois plus d'un Valois. Cependant tu vagues-en, quelque vieux débris gisant, au seuil de quelque véfour de carrefour. Tu vas lorgnant en dessous des bijoux de 29 sous, dont je ne puis, oh pardon, te faire don. Va donc, sans autre ornement, parfum, perles, diamants, que ta maigre nudité, ô ma beauté. À une mendiante rousse. Le cygne de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Rémi. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le cygne à Victor Hugo. Andromaque, je pense à vous, ce petit fleuve, pauvre et triste miroir où jadis resplendit l'immense majesté de vos douleurs de veuve, ce Simoïs menteur qui par vos pleurs grandit, a fécondé soudain ma mémoire fertile, comme je traversais le nouveau carrousel. Le vieux Paris n'est plus, la forme d'une ville change plus vite, hélas, que le cœur d'un mortel. Je ne vois qu'en esprit tout ce camp de baraques, ces tas de chapiteaux ébauchés et de fûts, les herbes, les gros blocs verdis par l'eau des flaques, et brillant au carreau le bric-à-brac confus. Là s'étalait jadis une ménagerie. Là je vis un matin, à l'heure où sous les cieux clairs et froids le travail s'éveille, où la voirie pousse un sombre ouragan dans l'air silencieux, un cygne qui s'était évadé de sa cage. Et de ses pieds palmés frottant le pavé sec, sur le sol raboteux traînait son blanc plumage. Près d'un ruisseau sans eau, la bête ouvrant le bec, baignait nerveusement ses ailes dans la poudre, et disait le cœur plein de son beau lac natal: « Oh, quand donc pleuvras-tu? Quand tonneras-tu, foudre ?» Je vois ce malheureux mythe étrange et fatal vers le ciel quelquefois comme l'homme d'Ovide, vers le ciel ironique et cruellement bleu, sur son cou convulsif tendant sa tête avide, comme s'il adressait des reproches à Dieu. Paris change, mais rien dans ma mélancolie n'a bougé. Palais neufs, échafaudages, blocs, vieux faubourgs, tout pour moi devient allégorie, et mes chers souvenirs sont plus lourds que des rocs. Aussi devant ce Louvre une image m'opprime. Je pense à mon grand cygne, avec ses gestes fous, comme les exilés ridicules et sublimes, et rongés d'un désir sans trêve. Et puis à vous, Andromaque, des bras d'un grand époux tombé, vil bétail, sous la main du superbe Pyrrhus, auprès d'un tombeau vide, en extase courbée, veuve d'Hector, hélas, et femme d'Hélénus. Je pense à la négresse, amaigrie et phthisique, piétinant dans la boue et cherchant l'œil hagard les cocotiers absents de la superbe Afrique, derrière la muraille immense du brouillard. À quiconque a perdu ce qui ne se retrouve jamais, jamais, à ceux qui s'abreuvent de pleurs, et têtent la douleur comme une bonne louve, aux maigres orphelins séchant comme des fleurs. Ainsi, dans la forêt où mon esprit s'exile, un vieux souvenir sonne à plein souffle du corps.
Je pense aux matelots oubliés dans une île, aux captifs, aux vaincus, à bien d'autres encore. Fin de Le Cygne. Les 7 vieillards de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Stéphanie. Cet enregistrement fait partie du domaine public. À Victor Hugo. Fourmillante cité, cité pleine de rêves, où le spectre, en plein jour, raccroche le passant. Les mystères partout coulent comme des sèves, dans les canaux étroits du colosse puissant. Un matin, cependant que dans la triste rue, les maisons, dont la brume allongeait la hauteur, simulaient les 2 quais d'une rivière accrue, et que, décor semblable à l'âme de l'acteur, un brouillard sale et jaune inondait tout l'espace. Je suivais, roidissant mes nerfs comme un héros, et discutant avec mon âme déjà lasse, le faubourg secoué par les lourds tombereaux. Tout à coup, un vieillard dont les guenilles jaunes imitaient la couleur de ce ciel pluvieux, et dont l'aspect aurait fait pleuvoir les aumônes sans la méchanceté qui luisait dans ses yeux, m'apparut. On eût dit sa prunelle trempée dans le fiel, son regard aiguisait les frimas, et sa barbe à longs poils, roide comme une épée, se projetait, pareille à celle de Judas. Il n'était pas voûté, mais cassé, son échine faisant avec sa jambe un parfait angle droit, si bien que son bâton, parachevant sa mine, lui donnait la tournure et le pas maladroit. D'un quadrupède infirme ou d'un juif à 3 pattes, dans la neige et la boue il allait s'empêtrant, comme s'il écrasait des morts sous ses savates, hostile à l'univers plutôt qu'indifférent. Son pareil le suivait, barbe, œil, dos, bâton, loques, nul trait ne distinguait, du même enfer venu, ce jumeau centenaire et ces spectres baroques marchaient du même pas vers un but inconnu. À quel complot infâme étais-je donc en butte, ou quel méchant hasard ainsi m'humiliait? Car je comptais 7 fois, de minute en minute, ce sinistre vieillard qui se multipliait. Que celui-là qui rit de mon inquiétude, et qui n'est pas saisi d'un frisson fraternel, songe bien que malgré tant de décrépitude, c'est cet monstre hideux avait l'air éternel. Aurais-je, sans mourir, contemplé le 8e, sosie inexorable, ironique et fatal, dégoûtant phénix, fils et père de lui-même? Mais je tournais le dos au cortège infernal. Exaspéré comme un ivrogne qui voit double, je rentrais, je fermais ma porte, épouvanté, malade et morfondu, l'esprit fiévreux et trouble, blessé par le mystère et par l'absurdité. Vainement ma raison voulait prendre la barre, la tempête en jouant déroutait ses efforts, et mon âme dansait, vieille gabare, sans mât, sur une mer monstrueuse et sans bord. Fin de Les 7 vieillards. Les petites vieilles de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Stéphanie. Cet enregistrement fait partie du domaine public. À Victor Hugo. Dans les plis sinueux des vieilles capitales, où tout, même l'horreur, tourne aux enchantements, je guette, obéissant à mes humeurs fatales, des êtres singuliers, décrépits et charmants. Ces monstres disloqués furent jadis des femmes, Éponine ou Laïs, monstres brisés, bossus ou tordus, aimons-les, ce sont encore des âmes. Sous des jupons troués et sous de froids tissus, ils rampent, flagellés par les bises iniques, frémissant au fracas roulant des omnibus, et serrant sur leurs flancs, ainsi que des reliques, un petit sac brodé de fleurs ou de rébus. Ils trottent, tout pareils à des marionnettes,
se traînent comme font les animaux blessés. Ou dansent, sans vouloir danser, pauvres sonnette où se pend un démon sans pitié. Tout cassés qu'ils sont, ils ont des yeux perçants comme une vrille, luisants comme ces trous où l'eau dort dans la nuit. Ils ont les yeux divins de la petite fille qui s'étonne et qui rit à tout ce qui reluit. Avez-vous observé que maint cercueil de vieille sont presque aussi petits que celui d'un enfant? La mort savante met dans ces bières pareilles un symbole d'un goût bizarre et captivant. Et lorsque j'entrevois un fantôme débile traversant de Paris le fourmillant tableau, il me semble toujours que cet être fragile s'en va tout doucement vers un nouveau berceau. À moins que, méditant sur la géométrie, je ne cherche, à l'aspect de ses membres discords, combien de fois il faut que l'ouvrier varie la forme de la boîte où l'on met tous ses corps. Ses yeux sont des puits faits d'un million de larmes, des creusets qu'un métal refroidi pailleta. Ses yeux mystérieux ont d'invincibles charmes pour celui que l'austère infortune allaita. De l'ancien Frascati, Vestale énamourée, prêtresse de Thalie, hélas, dont le souffleur défunt seul sait le nom, célèbre évaporé que Tivoli jadis ombragea dans sa fleur. Toutes m'enivrent, mais parmi ces êtres frêles, il en est qui, faisant de la douleur un miel, ont dit au dévouement qui leur prêtait ses ailes, hippogriffe puissant, mène-moi jusqu'au ciel. L'une, par sa patrie au malheur exercée, l'autre, que son époux surchargea de douleurs, l'autre, par son enfant, madone transpercée. Toutes auraient pu faire un fleuve avec leurs pleurs. Ah, que j'en ai suivi de ces petites vieilles, une, entre autres, à l'heure où le soleil tombant ensanglante le ciel de blessures vermeilles, pensive, s'asseyait à l'écart sur un banc, pour entendre un de ces concerts, riches de cuivre, dont les soldats parfois inondent nos jardins, et qui, dans ces soirs d'or où l'on se sent revivre, verse quelque héroïsme au cœur des citadins. Celle-là, droite encore, fière et sentant la règle, humait avidement ce chant vif et guerrier. Son œil parfois s'ouvrait comme l'œil d'un vieil aigle, son front de marbre avait l'air fait pour le laurier. Tels vous cheminez, stoïques et sans plainte, à travers le chaos des vivantes cités, mères au cœur saignant, courtisanes ou saintes, dont autrefois les noms par tous étaient cités. Vous qui fûtes la grâce ou qui fûtes la gloire, nul ne vous reconnaît, un ivrogne incivil vous insulte en passant d'un amour dérisoire. Sur vos talons gambade un enfant lâche et vil. Honteuse d'exister, ombre ratatinée, peureuse, le dos bas, vous côtoyez les murs, et nul ne vous salue, étrange destinée, débris d'humanité pour l'éternité mûre. Mais moi qui de loin tendrement vous surveille, l'œil inquiet, fixé sur vos pas incertains, tout comme si j'étais votre père, ô merveille, je goûte à votre insu des plaisirs clandestins. Je vois s'épanouir vos passions novices, sombres ou lumineux, je vis vos jours perdus, mon cœur multiplié jouit de tous vos vices, mon âme resplendit de toutes vos vertus. Ruine, ma famille, ô cerveaux congénères, je vous fais chaque soir un solennel adieu. Où serez-vous demain, Ève octogénaire, sur qui pèse la griffe effroyable de Dieu? Fin de Les Petites Vieilles. Les aveugles, de Les Fleurs du Mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Margot. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Contemple-les, mon âme, ils sont vraiment affreux, pareils aux mannequins, vaguement ridicules. Terribles,
singuliers comme les somnambules, dardant, on ne sait où, leur globe ténébreux. Leurs yeux, d'où la divine étincelle est partie, comme s'ils regardaient au loin, restent levés, au ciel, on ne les voit jamais vers les pavés, pencher rêveusement leur tête appesantie. Ils traversent ainsi le noir illimité, ce frère du silence éternel. Ô cité, pendant qu'autour de nous tu chantes, ris et beugles, éprise du plaisir jusqu'à l'atrocité, vois, je me traîne aussi, mais plus qu'eux hébété. Je dis, que cherchent-ils au ciel, tous ces aveugles? Fin de Les aveugles. À une passante de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Stéphanie. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La rue assourdissante autour de moi hurlait, longue, mince, en grand deuil, douleur majestueuse. Une femme passa, d'une main fastueuse, sous le vent, balançant le feston et l'ourlet. Agile et noble, avec sa jambe de statue. Moi, je buvais, crispé comme un extravagant. Dans son œil, ciel livide où germe l'ouragan, la douleur qui fascine et le plaisir qui tue. Un éclair, puis la nuit. Fugitive beauté dont le regard m'a fait soudainement renaître. Ne te verrai-je plus que dans l'éternité. Ailleurs, bien loin d'ici, trop tard, jamais peut-être, car j'ignore où tu fuis, tu ne sais où je vais. Ô toi que j'eusse aimé, ô toi qui le savais. Fin de À une passante. Le squelette laboureur de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Margot. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Dans les planches d'anatomie qui traînent sur ces quais poudreux, où maint livre cadavéreux dort comme une antique momie, dessin auquel la gravité et le savoir d'un vieil artiste, bien que le sujet en soit triste, ont communiqué la beauté. On voit ce qui rend plus complètes ces mystérieuses horreurs, bêchant comme des laboureurs, des écorchés et des squelettes. De ce terrain que vous fouillez, manant résigné et funèbre, de tout l'effort de vos vertèbres, ou de vos muscles dépouillés, dites, quelle moisson étrange, forçats arrachés au charnier, tirez-vous, et de quel fermier avez-vous à remplir la grange? Voulez-vous, d'un destin trop dur, épouvantable et clair emblème, montrer que dans la fosse même, le sommeil promis n'est pas sûr, qu'envers nous le néant est traître, que tout, même la mort, nous ment, et que sempiternellement, hélas, il nous faudra peut-être, dans quelques pays inconnus, écorcher la terre revêche et pousser une lourde bêche sous notre pied sanglant et nu. Fin de Le squelette laboureur. Le crépuscule du soir de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Margot. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Voici le soir charmant, ami du criminel. Il vient comme un complice, à pas de loup, le ciel se ferme lentement comme une grande alcôve, et l'homme impatient se change en bête fauve. Ô soir, aimable soir, désiré par celui dont les bras, sans mentir, peuvent dire aujourd'hui nous avons travaillé. C'est le soir qui soulage les esprits qui dévorent une douleur sauvage, le savant obstiné dont le front s'alourdit, et l'ouvrier courbé qui regagne son lit.
Cependant, des démons malsains dans l'atmosphère s'éveillent lourdement, comme des gens d'affaires, et cognent en volant les volets et l'auvent, à travers les lueurs que tourmente le vent. La prostitution s'allume dans les rues, comme une fourmilière, elle ouvre ses issues. Partout, elle se fraye un occulte chemin, ainsi que l'ennemi qui tente un coup de main. Elle remue au sein de la cité de fange, comme un ver qui dérobe à l'homme ce qu'il mange. On entend çà et là les cuisines siffler, les théâtres glapir, les orchestres ronfler, les tables d'hôtes, dont le jeu fait les délices, s'emplissent de catins et d'escrocs, leurs complices. Et les voleurs, qui n'ont ni trêve ni merci, vont bientôt commencer leur travail, eux aussi, et forcer doucement les portes et les caisses, pour vivre quelques jours et vêtir leur maîtresse. Recueille-toi, mon âme, en ce grave moment, et ferme ton oreille à ce rugissement. C'est l'heure où les douleurs des malades s'aigrissent, la sombre nuit les prend à la gorge, ils finissent leur destinée et vont vers le gouffre commun, l'hôpital se remplit de leurs soupirs, plus d'un ne viendra plus chercher la soupe parfumée, au coin du feu, le soir auprès d'une âme aimée. Encore, la plupart n'ont-ils jamais connu la douceur du foyer, et n'ont jamais vécu. Le crépuscule du soir. Le jeu de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Margot. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Dans des fauteuils fanés, des courtisanes vieilles, pâles, le sourcil peint, l'œil câlin et fatal, minaudant et faisant de leurs maigres oreilles tomber un cliquetis de pierre et de métal. Autour des verts tapis, des visages sans lèvres, des lèvres sans couleur, des mâchoires sans dents, et des doigts convulsés d'une infernale fièvre, fouillant la poche vide ou le sein palpitant. Sous de sales plafonds, un rang de pâles lustres et d'énormes quinquets projetant leurs lueurs sur des fronts ténébreux de poètes illustres qui viennent gaspiller leurs sanglantes sueurs. Voilà le noir tableau qu'en un rêve nocturne je vis se dérouler sous mon œil clairvoyant. Moi-même, dans un coin de l'antre taciturne, je me vis accoudé, froid, muet, enviant de ces gens la passion tenace, de ces vieilles putains la funèbre gaieté, et tout gaillardement trafiquant à ma face, l'un de son vieil honneur, l'autre de sa beauté. Et mon cœur s'effraya d'envier maint pauvre homme, courant avec ferveur à l'abîme béant, et qui, soûl de son sang, préférerait en somme la douleur à la mort et l'enfer au néant. Le jeu. Danse macabre de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Rémi. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Danse macabre à Ernest Christophe. Fier autant qu'un vivant de sa noble stature, avec son gros bouquet, son mouchoir et ses gants, elle a la nonchalance et la désinvolture d'une coquette maigre aux airs extravagants. Vit-on jamais au bal une taille plus mince? Sa robe exagérée en sa royale ampleur s'écroule abondamment sur un pied sec que pince un soulier pomponné joli comme une fleur. La ruche qui se joue au bord des clavicules, comme un ruisseau lascif qui se frotte au rocher, défend pudiquement des ladis ridicules les funèbres appâts qu'elle tient à cacher.
Ses yeux profonds sont faits de vide et de ténèbres, et son crâne, de fleurs artistement coiffé, oscille mollement sur ses frêles vertèbres. Ô charme d'un néant follement attifé! Aucuns t'appelleront une caricature qui ne comprenne pas, amants ivres de chair, l'élégance sans nom de l'humaine armature. Tu réponds, grand squelette, à mon goût le plus cher. Viens-tu troubler, avec ta puissante grimace, la fête de la vie? Ou quelque vieux désir, éperonnant encore ta vivante carcasse, te pousse-t-il, crédule, au sabbat du plaisir? Au chant des violons, aux flammes des bougies, espères-tu chasser ton cauchemar moqueur? Et viens-tu demander au torrent des orgies de rafraîchir l'enfer allumé dans ton cœur? Inépuisable puits de sottises et de fautes, de l'antique douleur éternelle alambic, à travers le treillis recourbé de tes côtes, je vois errant encore l'insatiable aspic. Pour dire vrai, je crains que ta coquetterie ne trouve pas un prix digne de ses efforts. Qui de ces cœurs mortels entend la raillerie? Les charmes de l'horreur n'enivrent que l'effort. Le gouffre de tes yeux, plein d'horribles pensées, exhale le vertige, et les danseurs prudents ne contempleront pas sans d'amères nausées le sourire éternel de tes 32 dents. Pourtant, qui n'a serré dans ses bras un squelette, et qui ne s'est nourri des choses du tombeau? Qu'importe le parfum, l'habit ou la toilette? Qui fait le dégoûté montre qu'il se croit beau. Bayadère s'en est, irrésistible gouge. Dis donc à ces danseurs qui font les offusqués. Fiers, mignons, malgré l'art des poudres et du rouge, vous sentez tous la mort, ô squelettes musqués. Antinoüs flétri, dandies à face glabre, cadavres vernissés, Lovelace chenu, le branle universel de la danse macabre vous entraîne en des lieux qui ne sont pas connus. Des quais froids de la Seine au bord brûlant du Gange, le troupeau mortel saute et se pâme sans voir, dans un trou du plafond, la trompette de l'ange, sinistrement béante ainsi qu'un tromblon noir. En tout climat, sous ton soleil, la mort t'admire en tes contorsions, risible humanité. Et souvent, comme toi, se parfumant de myrrhe, mêle son ironie à ton insanité. Fin de Danse macabre. L'amour du mensonge, de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Margot. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Quand je te vois passer, ô ma chair indolente, au chant des instruments qui se brisent au plafond, suspendant ton allure harmonieuse et lente, et promenant l'ennui de ton regard profond. Quand je contemple, au feu du gaz qui le colore, ton front pâle, embelli par un morbide attrait, où les torches du soir allument une aurore, et tes yeux attirants comme ceux d'un portrait. Je me dis qu'elle est belle et bizarrement fraîche, le souvenir massif, royal et lourd de tours, la couronne et son cœur, meurtri comme une pêche, et mûr comme son corps, pour le savant amour. Es-tu le fruit d'automne aux saveurs souveraines? Es-tu vase funèbre attendant quelques pleurs? Parfum qui fait rêver aux oasis lointaines, oreiller caressant ou corbeille de fleurs? Je sais qu'il est des yeux, des plus mélancoliques, qui ne recèlent point de secrets précieux, beaux écrins sans joyaux, médaillons sans reliques, plus vides, plus profonds que vous-même aux cieux. Mais ne suffit-il pas que tu sois l'apparence pour réjouir un cœur qui fuit la vérité? Qu'importe ta bêtise ou ton indifférence, masque ou décor, salut, j'adore ta beauté. Fin de L'amour du mensonge.
Je n'ai pas oublié, voisine de la ville, de Les Fleurs du Mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Violet Blue. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Je n'ai pas oublié, voisine de la ville, notre blanche maison, petite mais tranquille. Sa pommone de plâtre, sa vie est venue, dans un bosquet chétif cachant leurs membres nus, et le soleil, le soir, ruisselant et superbe, qui, derrière la vitre où se brisait sa gerbe, semblait, grand œil ouvert dans le ciel curieux, contempler nos dîners longs et silencieux, répandant largement ses beaux reflets de cierge sur la nappe frugale et les rideaux de serge. Fin de Je n'ai pas oublié, voisine de la ville. La servante au grand cœur dont vous étiez jalouse. De Les Fleurs du Mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Christiane Jeanne. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La servante au grand cœur dont vous étiez jalouse, et qui dort son sommeil sous une humble pelouse, nous devrions pourtant lui porter quelques fleurs. Les morts, les pauvres morts, ont de grandes douleurs, et quand octobre souffle, émondeur des vieux arbres, son vent mélancolique alentour de leur marbre, certes ils doivent trouver les vivants bien ingrats de dormir comme ils font chaudement dans leurs draps, tandis que, dévorés de noires songeries, sans compagnons de lit, sans bonne causerie, vieux squelettes gelés travaillés par le ver, ils sentent s'égoutter les neiges de l'hiver, et le siècle coulé, sans qu'amis ni famille remplace les lambeaux qui pendent à leurs grilles. Lorsque la bûche siffle et chante, si le soir, calme, dans le fauteuil je la voyais s'asseoir, si, par une nuit bleue et froide de décembre, je la trouvais tapie en un coin de ma chambre, grave, et venant du fond de son lit éternel couver l'enfant grandi de son œil maternel, que pourrais-je répondre à cette âme pieuse, voyant tomber des pleurs de sa paupière creuse. Fin de La servante au grand cœur dont vous étiez jalouse. Brumes et pluies de Les Fleurs du Mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Margot. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Ô fin d'automne, hiver, printemps trempé de boue, endormeuse saison, je vous aime et vous loue, d'envelopper ainsi mon cœur et mon cerveau, d'un linceul vaporeux et d'un vague tombeau. Dans cette grande plaine où l'automne froid se joue, où par les longues nuits la girouette s'enroue, mon âme, mieux qu'au temps du tiède renouveau, ouvrira largement ses ailes de corbeau. Rien n'est plus doux au cœur plein de choses funèbres, et sur qui, dès longtemps, descendent les frimas. Ô blafarde saison, reine de nos climats, que l'aspect permanent de vos pâles ténèbres, si ce n'est, par un soir sans lune, deux à deux, d'endormir la douleur sur un lit hasardeux. Fin de Brumes et pluies. Rêve parisien de Les Fleurs du Mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Margot. Cet enregistrement fait partie du domaine public. À Constantin Guy. De ce terrible paysage que jamais œil mortel ne vit, ce matin encore l'image, vague et lointaine, me ravit. Le sommeil est plein de miracles, par un caprice singulier. J'avais banni de ces spectacles le végétal irrégulier. Et peintre fier de mon génie, je savourais dans mon tableau l'enivrante monotonie du métal, du marbre et de l'eau.
Babel d'escaliers et d'arcades, c'était un palais infini, plein de bassins et de cascades, tombant dans l'or mat ou bruni. Et des cataractes pesantes, comme des rideaux de cristal, se suspendaient, éblouissantes, à des murailles de métal. Non d'arbres, mais de colonnades, les étangs dormants s'entouraient, où de gigantesques naïades, comme des femmes, se miraient. Des nappes d'eau s'épanchaient, bleues, entre des quais roses et verts, pendant des millions de lieues, vers les confins de l'univers. C'étaient des pierres inouïes, et des flots magiques, c'étaient d'immenses glaces éblouies, par tout ce qu'elles reflétaient. Insouciants et taciturnes, des Ganges, dans le firmament, versaient le trésor de leurs urnes, dans des gouffres de diamants. Architecte de mes féeries, je faisais à ma volonté, sous un tunnel de pierreries, passer un océan dompté. Et tout, même la couleur noire, semblait fourbi, clair, irisé. Le liquide enchâssait sa gloire dans le rayon cristallisé. Nul astre d'ailleurs, nul vestige de soleil, même au bas du ciel, pour illuminer ces prodiges qui brillaient d'un feu personnel. Et sur ces mouvantes merveilles planait, terrible nouveauté, tout pour l'œil, rien pour les oreilles, un silence d'éternité. En rouvrant mes yeux pleins de flammes, j'ai vu l'horreur de mon taudis, et senti, rentrant dans mon âme, la pointe des soucis maudits. La pendule aux accents funèbres sonnait brutalement midi, et le ciel versait des ténèbres sur ce triste monde engourdi. Fin de Rêve parisien. Le crépuscule du matin, de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire, enregistré pour LibriVox.org par Margot. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La diane chantait dans les cours des casernes, et le vent du matin soufflait sur les lanternes. C'était l'heure où l'essaim des rêves malfaisants tord sur leurs oreillers les bruns adolescents, où, comme un œil sanglant qui palpite et qui bouge, la lampe sur le jour fait une tache rouge, où l'âme, sous le poids du corps revêche et lourd, imite les combats de la lampe et du jour, comme un visage en pleurs que les brises essuient. L'air est plein du frisson des choses qui s'enfuient, et l'homme est là d'écrire et la femme d'aimer. Les maisons, çà et là, commençaient à fumer. Les femmes de plaisir, la paupière livide, bouche ouverte, dormaient de leur sommeil stupide. Les pauvresses, traînant leurs seins maigres et froids, soufflaient sur leurs tisons et soufflaient sur leurs doigts. C'était l'heure où, parmi le froid et la lésine, s'aggravent les douleurs des femmes en gésine. Comme un sanglot coupé par un sang écumeux, le chant du coq au loin déchirait l'air brumeux. Une mer de brouillard baignait les édifices, et les agonisants dans le fond des hospices poussaient leur dernier râle en hoquets inégaux. Les débauchés rentraient, brisés par leurs travaux. L'aurore grelottante, en robe rose et verte, s'avançait lentement sur la Seine déserte, et le sombre Paris, en se frottant les yeux, empoignait ses outils, vieillard laborieux. Fin de Le crépuscule du matin. L'âme du vin, de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire, enregistré pour LibriVox.org par Margot. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Un soir, l'âme du vin chantait dans les bouteilles. Homme, vers toi je pousse, ô chair déshéritée. Sous ma prison de verre,
et mes cires vermeilles, un champ plein de lumière et de fraternité. Je sais combien il faut, sur la colline en flammes, de peine, de sueur et de soleil cuisant, pour engendrer ma vie et pour me donner l'âme. Mais je ne serai point ingrat ni malfaisant, car j'éprouve une joie immense quand je tombe dans le gosier d'un homme usé par ses travaux, et sa chaude poitrine est une douce tombe, où je me plais bien mieux que dans mes froids caveaux. Entends-tu retentir les refrains des dimanches, et l'espoir qui gazouille en mon sein palpitant, les coudes sur la table et retroussant tes manches, tu me glorifieras et tu seras content. J'allumerai les yeux de ta femme ravie, à ton fils je rendrai sa force et ses couleurs, et serai pour ce frêle athlète de la vie l'huile qui raffermit les muscles des lutteurs. En toi je tomberai, végétale ambroisie, grain précieux jeté par l'éternel semeur, pour que de notre amour naisse la poésie, qui jaillira vers Dieu comme une rare fleur. Fin de L'âme du vin. Le vin des chiffonniers. 2. Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Irène Alvarez Domenech. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Souvent, à la clarté rouge d'un réverbère, dont le vent bat la flamme et tourmente le verre, au cœur d'un vieux faubourg, labyrinthe fangueux, où l'humanité grouille en ferments orageux, on voit un chiffonnier qui vient, hochant la tête, butant et se cognant au mur comme un poète. Et sans perdre souci des mouchards, ses sujets, épanche tout son cœur en glorieux projet. Il prête des serments, dicte des lois sublimes, terrasse les méchants, relève les victimes, et sous le firmament, comme un dé suspendu, s'enivre des splendeurs de sa propre vertu. Oui, ces gens harcelés de chagrin de ménage, moulus par le travail et tourmentés par l'âge, éreintés et pliant sous un tas de débris, vomissements confus de l'énorme Paris, reviennent, parfumés d'une odeur de futailles, suivis de compagnons, blanchis dans les batailles, dont la moustache pend comme les vieux drapeaux. Les bannières, les fleurs et les arcs triomphaux se dressent devant eux, solennelle magie, et dans l'étourdissante et lumineuse orgie des clairons, du soleil, des cris et du tambour, ils apportent la gloire au peuple ivre d'amour. C'est ainsi qu'à travers l'humanité frivole, le vin roule de l'or, éblouissant pactole. Par le gosier de l'homme, il chante ses exploits, et règne par ses dons, ainsi que les vrais rois. Pour noyer la rancœur et bercer l'indolence de tous ces vieux maudits qui meurent en silence, Dieu, touché de remords, avait fait le sommeil. L'homme ajouta le vin, fils sacré du soleil. Fin de Le vin des chiffonniers. Le vin de l'assassin, de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire, enregistré pour LibriVox.org par Margot. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Ma femme est morte, je suis libre, je puis donc boire tout mon soûl. Lorsque je rentrai sans un sou, ses cris me déchiraient la fibre. Autant qu'un roi, je suis heureux, l'air est pur, le ciel admirable. Nous avions un été semblable, lorsque je devins amoureux. L'horrible soif qui me déchire aurait besoin pour s'assouvir d'autant de vin qu'en peut tenir son tombeau, ce n'est pas peu dire. Je l'ai jetée au fond d'un puits, et j'ai même poussé sur elle tous les pavés de la margelle. Je l'oublierai si je le puis. Au nom des serments de tendresse, dont rien ne peut nous délier,
et pour nous réconcilier, comme au beau temps de notre ivresse. J'implorai d'elle un rendez-vous, le soir, sur une route obscure. Elle y vint, folle créature. Nous sommes tous plus ou moins fous. Elle était encore jolie, quoique bien fatiguée, et moi, je l'aimais trop. Voilà pourquoi je lui dis: sors de cette vie. Nul ne peut me comprendre. Un seul, parmi ces ivrognes stupides, songea-t-il dans ces nuits morbides à faire du vin un linceul? Cette crapule invulnérable, comme les machines de fer, jamais, ni l'été ni l'hiver, n'a connu l'amour véritable. Avec ses noirs enchantements, son cortège infernal d'alarmes, ses fioles de poison, ses larmes, ses bruits de chaînes et d'ossements, me voilà libre et solitaire. Je serai ce soir ivre-mort. Alors, sans peur et sans remords, je me coucherai sur la terre, et je dormirai comme un chien, le chariot aux lourdes roues, chargé de pierres et de boue, le wagon enrayé peut bien écraser ma tête coupable, ou me couper par le milieu. Je m'en moque comme le Dieu du diable ou de la sainte table. Le vin de l'assassin. Le vin du solitaire. De Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Margot. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Le regard singulier d'une femme galante qui se glisse vers nous comme le rayon blanc que la lune onduleuse envoie au lac tremblant, quand elle y veut baigner sa beauté nonchalante. Le dernier sac d'écus dans les doigts d'un joueur, un baiser libertin de la maigre Adeline, les sons d'une musique énervante et câline, semblables aux cris lointains de l'humaine douleur. Tout cela ne vaut pas, ô bouteille profonde, les baumes pénétrants que ta panse féconde garde au cœur altéré du poète pieux. Tu lui verses l'espoir, la jeunesse et la vie, et l'orgueil, ce trésor de toute gueuserie, qui nous rend triomphants et semblables aux dieux. Le vin du solitaire. Le vin des amants. De Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Margot. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Aujourd'hui l'espace est splendide, sans mort, sans éperon, sans bride. Partons à cheval sur le vin, pour un ciel féerique et divin. Comme deux anges que torture une implacable calenture, dans le bleu cristal du matin, suivons le mirage lointain. Mollement balancés sur l'aile du tourbillon intelligent, dans un délire parallèle, ma sœur, côte à côte nageant, nous fuirons sans repos ni trêve vers le paradis de mes rêves. Le vin des amants. Épigraphe pour un livre condamné. Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Irène Alvarez Domenech. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Lecteur paisible et bucolique, sobre et naïf homme de bien, jette ce livre saturnien, orgiaque et mélancolique. Si tu n'as fait ta rhétorique chez Satan, le rusé doyen, jette, tu n'y comprendrais rien, ou tu me croirais hystérique. Mais si, sans se laisser charmer, ton œil s'est plongé dans les gouffres, lis-moi, pour apprendre à m'aimer. Âme curieuse qui souffre, et va cherchant ton paradis. Plains-moi, sinon je te maudis. Épigraphe pour un livre condamné.
La destruction de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Margot. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Sans cesse à mes côtés s'agite le démon. Il nage autour de moi comme un air impalpable. Je l'avale et le sang qui brûle mon poumon et l'emplit d'un désir éternel et coupable. Parfois il prend, sachant mon grand amour de l'art, la forme de la plus séduisante des femmes, et sous de spécieux prétextes de cafard, accoutume ma lèvre à des philtres infâmes. Il me conduit ainsi loin du regard de Dieu, haletant et brisé de fatigue, au milieu des plaines de l'ennui profondes et désertes, et jette dans mes yeux pleins de confusion des vêtements souillés, des blessures ouvertes, et l'appareil sanglant de la destruction. Fin de La destruction. Une martyre. Dessin d'un maître inconnu de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Stéphanie. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Au milieu des flacons, des étoffes lamées et des meubles voluptueux, des marbres, des tableaux, des robes parfumées qui traînent à plis somptueux. Dans une chambre tiède où, comme en une serre, l'air est dangereux et fatal, où des bouquets mourants dans leur cercueil de verre exhalent leur soupir final. Un cadavre sans tête épanche, comme un fleuve, sur l'oreiller désaltéré, un sang rouge et vivant dont la toile s'abreuve avec l'avidité d'un pré. Semblable aux visions pâles qu'enfante l'ombre et qui nous enchantent les yeux, la tête avec l'amas de sa crinière sombre et de ses bijoux précieux. Sur la table de nuit, comme une renoncule, repose, et vide de pensée, un regard vague et blanc comme le crépuscule s'échappe des yeux révulsés. Sur le lit, le tronc nu sans scrupule étale, dans le plus complet abandon, la secrète splendeur et la beauté fatale dont la nature lui fit don. Un bas rosâtre, orné de coins d'or à la jambe, comme un souvenir est resté. La jarretière, ainsi qu'un œil secret qui flambe, dard d'un regard diamanté. Le singulier aspect de cette solitude est d'un grand portrait langoureux, aux yeux provocateurs comme son attitude révèle un amour ténébreux. Une coupable joie et des fêtes étranges, pleines de baisers infernaux, dont se réjouissaient les seins de mauvais anges nageant dans les plis des rideaux. Et cependant, à voir la maigreur élégante de l'épaule au contour heurté, la hanche un peu pointue et la taille fringante, ainsi qu'un reptile irrité, elle est bien jeune encore, son âme exaspérée, et ses sens par l'ennui mordus, s'étaient-ils entr'ouverts à la meute altérée des désirs errants et perdus. L'homme vindicatif que tu n'as pu, vivante, malgré tant d'amour, assouvir, combla-t-il sur ta chair inerte et complaisante l'immensité de son désir? Réponds, cadavre impur, et par tes tresses roides, te soulevant d'un bras fiévreux, dis-moi, tête effrayante, a-t-il sur tes dents froides collé les suprêmes adieux? Loin du monde railleur, loin de la foule impure, loin des magistrats curieux, dors en paix, étrange créature, dans ton tombeau mystérieux. Ton époux court le monde, et ta forme immortelle veille près de lui quand il dort. Autant que toi, sans doute, il te sera fidèle, et constant jusqu'à la mort. Fin de Une martyre. Dessin d'un maître inconnu. Femme damnée de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Maïlis. Cet enregistrement fait partie du domaine public.
Comme un bétail pensif sur le sable couché, elles tournent leurs yeux vers l'horizon des mers, et leurs pieds se cherchant et leurs mains rapprochées ont de douces langueurs et des frissons amers. Les unes, cœurs épris des longues confidences, dans le fond des bosquets où jasent les ruisseaux, vont épelant l'amour des craintives enfances, et creusent le bois vert des jeunes arbrisseaux. D'autres, comme des sœurs, marchent lentes et graves, à travers les rochers pleins d'apparitions, où saint Antoine a vu surgir comme des laves les seins nus et pourprés de ses tentations. Il en est, aux lueurs des résines croulantes, qui dans le creux muet des antres païens t'appellent au secours de leur fièvre hurlante. Ô Bacchus, endormeur des remords anciens! Et d'autres dont la gorge aime les scapulaires, qui, recélant un fouet sous leurs longs vêtements, mêlent dans le bois sombre et les nuits solitaires l'écume du plaisir aux larmes des tourments. Ô vierges, ô démons, ô monstres, ô martyrs, de la réalité grands esprits contempteurs, chercheuses d'infini, dévotes et satyres, tantôt pleines de cris, tantôt pleines de pleurs. Vous que dans votre enfer mon âme a poursuivi, pauvres sœurs, je vous aime autant que je vous plains, pour vos mornes douleurs, vos soifs inassouvies, et les urnes d'amour dont vos grands cœurs sont pleins. Fin de Femmes damnées. Les deux bonnes sœurs de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Rémi. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Les deux bonnes sœurs. La débauche et la mort sont deux aimables filles, prodigues de baisers et riches de santé, dont le flanc toujours vierge et drapé de guenilles sous l'éternel labeur n'a jamais enfanté. Ô poète sinistre, ennemi des familles, favori de l'enfer, courtisans mal rentés, tombeaux et lupanars montrent sous leur charmille un lit que le remords n'a jamais fréquenté. Et la bière et l'alcôve, en blasphème féconde, nous offrent tour à tour, comme deux bonnes sœurs, de terribles plaisirs et d'affreuses douceurs. Quand veux-tu m'enterrer, débauche aux bras immondes? Ô mort, quand viendras-tu, sa rivale en attrait, sur ces myrtes infectes, hanter tes noirs cyprès? Fin de Les deux bonnes sœurs. La fontaine de sang de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Rémi. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La fontaine de sang. Il me semble parfois que mon sang coule à flots, ainsi qu'une fontaine aux rythmiques sanglots. Je l'entends bien qui coule avec un long murmure, mais je me tâte en vain pour trouver la blessure. À travers la cité, comme dans un champ clos, il s'en va, transformant les pavés en îlots, désaltérant la soif de chaque créature, et partout colorant en rouge la nature. J'ai demandé souvent à des vins captieux d'endormir pour un jour la terreur qui me mine. Le vin rend l'œil plus clair et l'oreille plus fine. J'ai cherché dans l'amour un sommeil oublieux, mais l'amour n'est pour moi qu'un matelas d'aiguilles fait pour donner à boire à ces cruelles filles. Fin de La fontaine de sang. Allégorie de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Rémi. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Allégorie. C'est une femme belle et de riche encolure qui laisse dans son vin traîner sa chevelure. Les griffes de l'amour, les poisons du tripot, tout glisse et tout s'émousse au granit de sa peau. Elle rit à la mort et nargue la débauche, ces monstres dont la main qui toujours gratte et fauche, dans ses jeux destructeurs a pourtant respecté, de ce corps ferme et droit, la rude majesté. Elle marche en déesse et repose en sultane.
Elle a dans le plaisir la foi mahométane, et dans ses bras ouverts que remplissent ses seins, elle appelle des yeux la race des humains. Elle croit, elle sait, cette vierge inféconde, et pourtant nécessaire à la marche du monde, que la beauté du corps est un sublime don qui, de toute infamie, arrache le pardon. Elle ignore l'enfer comme le purgatoire, et quand l'heure viendra d'entrer dans la nuit noire, elle regardera la face de la mort, ainsi qu'un nouveau-né, sans haine et sans remords. Fin de Allégorie. La Béatrice de Les Fleurs du Mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Stéphanie. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Dans des terrains cendreux, calcinés, sans verdure, comme je me plaignais un jour à la nature, et que de ma pensée, en vaguant au hasard, j'aiguisais lentement sur mon cœur le poignard, je vis en plein midi descendre sur ma tête un nuage funèbre et gros d'une tempête, qui portait un troupeau de démons vicieux, semblables à des nains cruels et curieux, à me considérer froidement ils se mirent, et comme des passants sur un fou qu'ils admirent, je les entendis rire et chuchoter entre eux, en échangeant maint signe et maint clignement d'yeux. Contemplons à loisir cette caricature, et cette ombre d'Hamlet imitant sa posture, le regard indécis et les cheveux au vent. N'est-ce pas grand pitié de voir ce bon vivant, ce gueux, cet histrion en vacances, ce drôle, parce qu'il sait jouer artistement son rôle, vouloir intéresser au chant de ses douleurs les aigles, les grillons, les ruisseaux et les fleurs, et même à nous, auteurs de ces vieilles rubriques, réciter en hurlant ces tirades publiques. J'aurais pu, mon orgueil aussi haut que les monts domine la nuée et le cri des démons, détourner simplement ma tête souveraine, si je n'eusse pas vu parmi leurs troupes obscènes, crime qui n'a pas fait chanceler le soleil, la reine de mon cœur au regard non pareil, qui riait avec eux de ma sombre détresse, et leur versait parfois quelques sales caresses. Fin de La Béatrice. Un voyage à Cythère de Les Fleurs du Mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Stéphanie. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Mon cœur, comme un oiseau, voltigeait tout joyeux et planait librement alentour des cordages. Le navire roulait sous un ciel sans nuages, comme un ange enivré du soleil radieux. Quelle est cette île triste et noire? C'est Cythère, nous dit-on, un pays fameux dans les chansons, Eldorado banal de tous les vieux garçons. Regardez après tout, c'est une pauvre terre. Île des doux secrets et des fêtes du cœur, de l'antique Vénus, le superbe fantôme, au-dessus des témères plane comme un arôme, et charge les esprits d'amour et de langueur. Belle île aux myrtes verts, pleine de fleurs écloses, vénérée à jamais par toute nation, où les soupirs des cœurs en adoration roulent comme l'encens sur un jardin de roses. Où le roucoulement éternel d'un ramier, Cythère n'était plus qu'un terrain des plus maigres, un désert rocailleux troublé par des gris aigres. J'entrevoyais pourtant un objet singulier. Ce n'était pas un temple aux ombres bocagères, où la jeune prêtresse, amoureuse des fleurs, allait le corps brûlé de secrète chaleur, entrebâillant sa robe aux brises passagères. Mais voilà qu'en rasant la côte d'assez près, pour troubler les oiseaux avec nos voiles blanches, nous vîmes que c'était un gibet à 3 branches, du ciel se détachant noir comme un cyprès. De féroces oiseaux perchés sur leur pâture détruisaient avec rage un pendu déjà mûr, chacun plantant comme un outil son bec impur dans tous les coins saignants de cette pourriture. Les yeux étaient 2 trous, et du ventre effondré les intestins pesants lui coulaient sur les cuisses, et ses bourreaux, gorgés de hideuses délices, l'avaient à coups de bec absolument châtré. Sous les pieds, un troupeau de jaloux quadrupèdes
le museau relevé tournoyait et rôdait. Une plus grande bête au milieu s'agitait, comme un exécuteur entouré de ses aides. Habitant de Cythère, enfant d'un ciel si beau, silencieusement tu souffrais ces insultes, en expiation de tes infâmes cultes, et des péchés qui t'ont interdit le tombeau. Ridicule pendu, tes douleurs sont les miennes. Je sentis à l'aspect de tes membres flottants, comme un vomissement remonter vers mes dents, le long fleuve de fiel des douleurs anciennes. Devant toi, pauvre diable aux souvenirs si chers, j'ai senti tous les becs et toutes les mâchoires, des corbeaux lancinants et des panthères noires, qui jadis aimaient tant à triturer ma chair. Le ciel était charmant, la mer était unie. Pour moi tout était noir et sanglant désormais, hélas, et j'avais, comme en un suaire épais, le cœur enseveli dans cette allégorie. Dans ton île, ô Vénus, je n'ai trouvé debout qu'un gibet symbolique où pendait mon image. Ah, Seigneur, donnez-moi la force et le courage de contempler mon cœur et mon corps sans dégoût. Fin de Voyage à Cythère. L'amour et le crâne, vieux cul de lampe, de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Stéphanie. Cet enregistrement fait partie du domaine public. L'amour est assis sur le crâne de l'humanité, et sur ce trône le profane, au rire effronté, souffle gaiement des bulles rondes qui montent dans l'air, comme pour rejoindre les mondes au fond de l'éther. Le globe lumineux et frêle prend un grand essor, crève et crache son âme grêle, comme un songe d'or. J'entends le crâne à chaque bulle prier et gémir. Ce jeu féroce et ridicule, quand doit-il finir? Car ce que ta bouche cruelle éparpille en l'air, monstre assassin, c'est ma cervelle, mon sang et ma chair. Fin de L'amour et le crâne, vieux cul de lampe. Le reniement de Saint-Pierre, de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Stéphanie. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Qu'est-ce que Dieu fait donc de ce flot d'anathèmes qui monte tous les jours vers ses chers séraphins, comme un tyran gorgé de viande et de vin? Il s'endort au doux bruit de nos affreux blasphèmes. Les sanglots des martyrs et des suppliciés sont une symphonie enivrante sans doute, puisque, malgré le sang que leur volupté coûte, les cieux ne s'en sont point encore rassasiés. Ah, Jésus, souviens-toi du jardin des Olives. Dans ta simplicité, tu priais à genoux. Celui qui dans son ciel riait au bruit des clous que d'ignobles bourreaux plantaient dans tes chairs vives. Lorsque tu vis cracher sur ta divinité la crapule du corps de garde et des cuisines, et lorsque tu sentis s'enfoncer les épines dans ton crâne où vivait l'immense humanité, quand de ton corps brisé la pesanteur horrible allongeait tes deux bras distendus, que ton sang et ta sueur coulaient de ton front pâlissant, quand tu fus devant tous posé comme une cible, rêvais-tu de ces jours si brillants et si beaux, où tu vins pour remplir l'éternelle promesse, où tu foulais, monté sur une douce ânesse, des chemins tout jonchés de fleurs et de rameaux, où le cœur tout gonflé d'espoir et de vaillance, tu fouettais tous ces vils marchands à tour de bras, où tu fus maître enfin. Le remords n'a-t-il pas pénétré dans ton flanc plus savant que la lance? Certes, je sortirai quant à moi satisfait d'un monde où l'action n'est pas la sœur du rêve. Puissé-je user du glaive et périr par le glaive? Saint Pierre reniait Jésus, il a bien fait. Fin de Le reniement de Saint-Pierre. Abel et Caïn de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Stéphanie. Cet enregistrement fait partie du domaine public.
Race d'Abel, dors, bois et mange, Dieu te sourit complaisément. Race de Caïn, dans la fange rampe et meurt misérablement. Race d'Abel, ton sacrifice flatte le nez du séraphin. Race de Caïn, ton supplice aura-t-il jamais une fin? Race d'Abel, vois tes semailles et ton bétail venir à bien. Race de Caïn, tes entrailles hurlent la faim comme un vieux chien. Race d'Abel, chauffe ton ventre à ton foyer patriarcal. Race de Caïn, dont ton antre tremble de froid, pauvre chacal. Race d'Abel, aime et pullule, ton or fait aussi des petits. Race de Caïn, cœur qui brûle, prends garde à ces grands appétits. Race d'Abel, tu crois et broutes comme les punaises des bois. Race de Caïn, sur les routes traîne ta famille aux abois. Ah, race d'Abel, ta charogne engraissera le sol fumant. Race de Caïn, ta besogne n'est pas faite suffisamment. Race d'Abel, voici ta honte, le fer est vaincu par les pieux. Race de Caïn, au ciel monte, et sur la terre jette Dieu. Fin de Abel et Caïn. Les litanies de Satan de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Linda Olsen-Fittak. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Les litanies de Satan. Ô toi, le plus savant et le plus beau des anges, Dieu trahi par le sort et privé de louange. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère. Ô prince de l'exil, à qui l'on a fait tort, et qui, vaincu, toujours te redresse plus fort. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère. Toi qui sais tout, grand roi des choses souterraines, guérisseur familier des angoisses humaines. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère. Toi qui, même aux lépreux, aux parias maudits, enseigne par l'amour le goût du paradis. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère. Ô toi, qui de la mort, ta vieille et forte amante, engendra l'espérance, une folie charmante. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère. Toi qui fais aux proscrits ce regard calme et haut, qui damne tout un peuple autour d'un échafaud. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère. Toi qui sais en quel coin des terres envieuses le Dieu jaloux cacha les pierres précieuses. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère. Toi dont l'œil clair connaît les profonds arsenaux où dort enseveli le peuple des métaux. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère. Toi dont la large main cache les précipices aux somnambules errants au bord des édifices. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère. Toi qui magiquement assouplis les vieux os de l'ivrogne attardé, foulés par les chevaux. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère. Toi qui, pour consoler l'homme frêle qui souffre, nous appris à mêler le salpêtre et le soufre. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère. Toi qui poses ta marque, ô complice subtil, sur le front du Crésus, impitoyable et vil. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère. Toi qui mets dans les yeux et dans le cœur des filles le culte de la plaie et l'amour des guenilles. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère. Bâton des exilés, lampe des inventeurs, confesseur des pendus
et des conspirateurs. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère, père adoptif de ceux qu'en sa noire colère du paradis terrestre a chassé Dieu le Père. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère. Prière. Gloire et louange à toi, Satan, dans les hauteurs du ciel, où tu régnas, et dans les profondeurs de l'enfer, où, vaincu, tu rêves en silence. Fais que mon âme un jour, sous l'arbre de science, près de toi se repose, à l'heure où sur ton front, comme un temple nouveau, ses rameaux s'épandront. Fin de Les litanies de Satan. La mort des amants de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Maëlys. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Nous aurons des lits pleins d'odeurs légères, des divans profonds comme des tombeaux, et d'étranges fleurs sur des étagères écloses pour nous sous des cieux plus beaux. Usant à l'envi leur chaleur dernière, nos deux cœurs seront deux vastes flambeaux, qui réfléchiront leur double lumière dans nos deux esprits ces miroirs jumeaux. Un soir fait de roses et de bleu mystique, nous échangerons un éclair unique, comme un long sanglot tout chargé d'adieu, et plus tard un ange, entr'ouvrant les portes, viendra ranimer fidèle et joyeux les miroirs ternis et les flammes mortes. Fin de La mort des amants. La mort des pauvres de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Maëlys. Cet enregistrement fait partie du domaine public. C'est la mort qui console, hélas, et qui fait vivre. C'est le but de la vie, et c'est le seul espoir qui, comme un élixir, nous monte et nous enivre, et nous donne le cœur de marcher jusqu'au soir. À travers la tempête, et la neige, et le givre, c'est la clarté vibrante à notre horizon noir. C'est l'auberge fameuse inscrite sur le livre, où l'on pourra manger et dormir et s'asseoir. C'est un ange qui tient dans ses doigts magnétiques le sommeil et le don des rêves extatiques, et qui refait le lit des gens pauvres et nus. C'est la gloire des dieux, c'est le grenier mystique. C'est la bourse du pauvre et sa patrie antique. C'est le portique ouvert sur les cieux inconnus. Fin de La mort des pauvres. La mort des artistes de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Maëlys. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Combien faut-il de fois secouer mes grelots et baiser ton front bas, morne caricature, pour piquer dans le but de mystique nature? Combien, ô mon carquois, perdre de javelots? Nous userons notre âme en de subtils complots, et nous démolirons maintes lourdes armatures avant de contempler la grande créature dont l'infernal désir nous remplit de sanglots. Il en est qui jamais n'ont connu leur idole, et ces sculpteurs damnés et marqués d'un affront, qui vont, te martelant la poitrine et le front, n'ont qu'un espoir, étrange et sombre capitole, c'est que la mort, planant comme un soleil nouveau, fera s'épanouir les fleurs de leur cerveau. Fin de La mort des artistes. La fin de la journée de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Maëlys. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Sous une lumière blafarde, court, danse et se tord sans raison, la vie, impudente et criarde. Aussi,
Sitôt qu'à l'horizon la nuit voluptueuse monte, apaisant tout, même la faim, effaçant tout, même la honte, le poète se dit enfin. Mon esprit, comme mes vertèbres, invoque ardemment le repos. Le cœur plein de songes funèbres, je vais me coucher sur le dos et me rouler dans vos rideaux, ô rafraîchissantes ténèbres. Fin de la journée. Le rêve d'un curieux de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire, enregistré pour LibriVox.org par Maëlys. Cet enregistrement fait partie du domaine public. A. F. N. Connais-tu comme moi la douleur savoureuse? Et de toi fais-tu dire: oh, l'homme singulier! J'allais mourir. C'était dans mon âme amoureuse, désir mêlé d'horreur, un mal particulier. Angoisse et vif espoir, sans humeur factieuse. Plus allait se vidant le fatal sablier, plus ma torture était âpre et délicieuse. Tout mon cœur s'arrachait au monde familier. J'étais comme l'enfant avide du spectacle, haïssant le rideau comme on hait un obstacle. Enfin, la vérité froide se révéla. J'étais mort sans surprise, et la terrible aurore m'enveloppait. Eh quoi? N'est-ce donc que cela? La toile était levée, et j'attendais encore. Fin de Le rêve d'un curieux. Le voyage de Les fleurs du mal de Charles Baudelaire. Enregistré pour LibriVox.org par Irène Alvarez Domenech. Cet enregistrement fait partie du domaine public. À Maxime Ducamp. Pour l'enfant, amoureux de cartes et d'estampes, l'univers est égal à son vaste appétit. Ah, que le monde est grand à la clarté des lampes, aux yeux du souvenir, que le monde est petit. Un matin nous partons, le cerveau plein de flammes, le cœur gros de rancune et de désirs amers, et nous allons, suivant le rythme de la lame, berçant notre infini sur le fini des mers. Les uns, joyeux de fuir une patrie infâme, d'autres, l'horreur de leur berceau, et quelques-uns, astrologues noyés dans les yeux d'une femme, la Circé tyrannique au dangereux parfum. Pour n'être pas changés en bêtes, ils s'enivrent d'espace et de lumière, et de cieux embrasés. La glace qui les mord, les soleils qui les cuivrent, effacent lentement la marque des baisers. Mais les vrais voyageurs sont ceux-là seuls qui partent, pour partir, cœur léger, semblable au ballon. De leur fatalité, jamais ils ne s'écartent, et sans savoir pourquoi, disent toujours « Allons !» Ceux-là, dont les désirs ont la forme des nues, et qui rêvent, ainsi qu'un conscrit de canon, de vastes voluptés, changeantes, inconnues, et dont l'esprit humain n'a jamais su le nom. Nous imitons, horreur, la toupie et la boule, dans leur valse et leur rond. Même dans nos sommeils, la curiosité nous tourmente et nous roule, comme un ange cruel qui fouette des soleils. Singulière fortune, où le but se déplace, et, n'étant nulle part, peut être n'importe où. Où l'homme, dont jamais l'espérance n'est lasse, pour trouver le repos, court toujours comme un fou. Notre âme est un trois-mâts, cherchant son Icarie. Une voix retentit sur le pan. « Ouvre l'œil !» Une voix de la hune, ardente et folle, crie « Amour, gloire, bonheur !» Enfer, c'est un écueil. Chaque îlot signalé par l'homme de vigie est un Eldorado promis par le destin. L'imagination qui dresse son orgie ne trouve qu'un récif aux clartés du matin. Oh, le pauvre amoureux des pays chimériques, faut-il le mettre au fer, le jeter à la mer, ce matelot ivrogne
inventeur d'Amérique, dont le mirage rend le gouffre plus amer? Tel le vieux vagabond, piétinant dans la boue, rêve, le nez en l'air, de brillants paradis. Son œil ensorcelé découvre une capoue, partout où la chandelle illumine un taudis. Étonnants voyageurs, quelles nobles histoires nous lisons dans vos yeux, profonds comme les mers. Montrez-nous les écrins de vos riches mémoires, ces bijoux merveilleux, faits d'astres et d'éther. Nous voulons voyager, sans vapeur et sans voile. Faites, pour égayer l'ennui de nos prisons, passer sur nos esprits, tendus comme une toile, vos souvenirs avec leur cadre d'horizon. Dites, qu'avez-vous vu? Nous avons vu des astres et des flots, nous avons vu des sables aussi, et malgré bien des chocs et d'imprévus désastres, nous nous sommes souvent ennuyés, comme ici. La gloire du soleil sur la mer violette, la gloire des cités dans le soleil couchant, allumait dans nos cœurs une ardeur inquiète de plonger dans un ciel aux reflets alléchants. Les plus riches cités, les plus grands paysages, jamais ne contenaient l'attrait mystérieux de ce que le hasard fait avec les nuages. Et toujours le désir nous rendait soucieux. La jouissance ajoute au désir de la force. Désir, vieil arbre à qui le plaisir sert d'engrais. Cependant que grossit et durcit ton écorce, tes branches veulent voir le soleil de plus près. Grandiras-tu toujours, grand arbre plus vivace que le cyprès? Pourtant nous avons, avec soin, cueilli quelques croquis pour votre album vorace, frères qui trouvez beau tout ce qui vient de loin. Nous avons salué des idoles à trempe, des trônes constellés de joyaux lumineux, des palais ouvragés dont la féerique pompe serait pour vos banquiers un rêve ruineux, des costumes qui sont pour les yeux une ivresse, des femmes dont les dents et les ongles sont teints, et des jongleurs savants que le serpent caresse. Et puis encore, ô cerveaux enfantins, pour ne pas oublier la chose capitale, nous avons vu partout, et sans l'avoir cherché, du haut jusques en bas de l'échelle fatale, le spectacle ennuyeux de l'immortel péché. La femme, esclave vile, orgueilleuse et stupide, sans rire s'adorant, et s'aimant sans dégoût, l'homme, tyran goulu, paillard, dur et cupide, esclave de l'esclave, et ruisseau dans l'égout. Le bourreau qui jouit, le martyr qui sanglote, la fête qu'assaisonne et parfume le sang, le poison du pouvoir énervant le despote, et le peuple amoureux du fouet abrutissant. Plusieurs religions semblables à la nôtre, tout escaladant le ciel. La sainteté, comme en un lit de plumes, indélicat se vautre, dans les clous et le crin cherchant la volupté. L'humanité bavarde, ivre de son génie, et, folle maintenant, comme elle l'était jadis, criant à Dieu dans sa furibonde agonie. Ô mon semblable, ô mon maître, je te maudis. Et les moins sots, hardis amants de la démence, fuyant le grand troupeau parqué par le destin, et se réfugiant dans l'opium immense. Télé du globe entier, l'éternel bulletin. Amer savoir, celui qu'en tire du voyage, le monde, monotone et petit, aujourd'hui, hier, demain, toujours, nous fait voir notre image, une oasis d'horreur dans un désert d'ennui. Faut-il partir, rester? Si tu peux rester, reste. Pars, s'il le faut. L'un court et l'autre se tapit pour tromper l'ennemi, vigilant et funeste. Le temps, il est hélas, des coureurs sans répit. Comme le juif errant et comme les apôtres, à qui rien ne suffit, ni wagon, ni vaisseau, pour fuir ce rétiaire infâme, il en est d'autres qui savent le tuer sans quitter leur berceau. Lorsqu'enfin il mettra le pied sur notre échine,
nous pourrons espérer et crier en avant. De même qu'autrefois nous partions pour la Chine, les yeux fixés au large et les cheveux au vent. Nous nous embarquerons sur la mer des ténèbres, avec le cœur joyeux d'un jeune passager. Entendez-vous ces voix charmantes et funèbres qui chantent par ici, vous qui voulez manger le lotus parfumé? C'est ici qu'en vendange des fruits miraculeux dans votre cœur a faim. Venez vous enivrer de la douceur étrange de cet après-midi qui n'a jamais de fin. À l'accent familier, nous devinons le spectre. Nos Pylades là-bas tendent leurs bras vers nous. Pour rafraîchir ton cœur, nage vers ton électre, dit celle dont jadis nous baisions les genoux. Ô mort, vieux capitaine, il est temps, levons l'ancre, ce pays nous ennuie. Ô mort, appareillons. Si le ciel et la mer sont noirs comme de l'encre, nos cœurs que tu connais sont remplis de rayons. Verse-nous ton poison pour qu'il nous réconforte. Nous voulons, tant ce feu nous brûle le cerveau, plonger au fond du gouffre, enfer ou ciel, qu'importe, au fond de l'inconnu pour trouver du nouveau. Fin de Le Voyage. Fin de Les Fleurs du Mal de Charles Baudelaire.